أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد رسول الله المبعوث رحمة للعالمين، صلوات الله عليه وسلم، وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Baadiŋ misilimoolu, m be Ala tentu la subhanahu wa ta'ala, meŋ ɲanta tentu la. Daari mansoo meŋ niŋ feŋ maŋ muluŋ, a maŋ kutoo to, a too to. Ate Ala mu Ala dammaa le ti. A faŋo le ye a daaji a la kitaaboo kono. A ko, ليس كمثله شيء. A naata fanaŋ ka a niŋ feŋ too maŋ kiliŋ. A ko n ye, هل تعلم له سميا. Ko i ye toomaa loŋ a la le baŋ? A maŋ toomaa soto. Moo kersoo banta ɲaa wo ɲaa, i buka i faŋo toolaa Ala la, wala i buka i diŋo toolaa Ala la. M be kiisoo niŋ neemoo niŋ yiriwaa daani la ka a jindi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kaŋ, a buntunteelu, a niŋ a la saayiboolu radiyallahu anhum. Muhammad ka duwaa i ye sallallahu alayhi wa sallam misilimoo la nafaa baa la. Bari a keta aada ti niŋ n ko ka duwaa i ye, moo jamaa ye a miira ka duwaa i ye i daa la, sallallahu alayhi wa sallam, moo jamaa ka daŋ wo le to. I ye duwaa wo duwaa ke Muhammad ye, i ka i la laahidoo le kuteyandi i niŋ a teema. Ate maŋ soola ite la sallallahu alayhi wa sallam. A soolata laahidoo meŋ a ye a tu i bulu, leetaroo. A lafita i ye wo le kuteyandi i niŋ a teema, i ye meŋ taa, bari ite sonta ko ate lemu Ala subhanahu wa ta'ala la kiilaa ti, a ye meŋ kii naŋ ka Isilaamoo kamalindi aniŋ ka neemoo timmandi. Wo le ye a tinna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a niŋ feŋ te kiliŋ na noo, ate ye diinoo kamalindi le, a ye neemoo timmandi. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Neemoo aniŋ diinoo kamalindoo niŋ timmandiroo. Wo le ye a tinna ka salaama, i ka laahidoo le kuteyandi. Niŋ n ka salaama, m buka laahidoo kuteyandi, n ka n faŋo le neenee. Moolu ɲanta wo loŋ na le. A ko niŋ i salita n ma, Ala be sali la i ma le. Wo lemu a ka a fo i ye le, muru n na leetaroo meŋ bondi n Maarii yaa, meŋ keta Alqur'aan. Nte faŋo kuluwo, n jikoo keta meŋ ti Alqur'aan, وكان خلقه القرآن. Ko Aisha radiyallahu anha ye meŋ fo n ye. Qur'aanoo murunta Suratul Qalam, a ko n ye ko نون والقلم. Fo a taata a ko a ye ko وإنك لعلى خلق عظيم. Diinoo mu jikoo le ti. Diinoo mu jikoo le ti. Wo le ye a tinna niŋ i salita a ma, kuteyandiroo ka i lakarafa faŋo la. العهدة والحفظ على الإسلام. Isilaamoo mu kiisoo niŋ tankoo niŋ yiriwaa aniŋ fanundiroo le ti. Isilaamoo maŋ ke kuŋ kiliŋ kuwo ti. Misilimoolu la porobuleemoo bee duniyaa bii, i ye misilimeyaa ke kuŋ kiliŋ kuwo le ti. Baawo nte be a kaŋ na ɲaama, a ye nte wasa, Ala te i joo la wo la, Ala maŋ i bula wo la. Ala ye mantoo ɲiŋ ke meŋ ti, seekoo be taa kumoo fo la saayiŋ, ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Niŋ n futata wo to, fo n se muruŋ ka taa lasiloo niŋ taaɲaa fo. M be karamoo kontoŋ na baake, m be a jayi la, m be duwaa la a ye sii jaŋo jaata kendeyaa la. Waati wo waati a be looriŋ misilime kundaa la ɲaato taa niŋ tenkuŋo. A maŋ nte bula jaŋ, a be n kili la doroŋ ka hakiloo bulandi ko ɲiŋ beŋo bi jaŋ. Misilime beŋo duŋ, moo maŋ soola moo jamaa la, bari i soolata moo le la valeuroo be meŋ na. Misilime beŋo, a maŋ ke ko i soolata moo jamaa la, i soolata hani moo kiliŋ niŋ valeuroo be a la, a kaaɲanta. Kaatu kumoo lemu, وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Moo le ye moolu batandi misilimeyaa kawandoo to meŋ ko, by force moolu ɲanta siyaa la, by force moolu fanaŋ ɲanta soŋ na a la kumoo la. I maŋ i bula wo la. I maŋ i bula i ye moolu kiiti, i ko le ko i ye kuwo kundi moolu ye. Woto m be duwaa la a ye, a niŋ a la fondinkeelu minnu, waati jaŋ niŋ i meeta ɲoŋ na, i be dookuu la doroŋ ka Isilaamoo samba ɲaato. Alamaa Ala ye meŋ dii jaŋ, sababoo bee soonandi i ye. A ye n sasi bundaa meŋ na, aniŋ ka m bulu fuu, m be Sirifu kundaa kontoŋ na baake. N faamaa ka a fo Sirifoo te daamiŋ, kee ɲiimaa ti jee, kee kende ti jee. M be i kontoŋ na baake, m be Brufut alkaaloo niŋ almaamoolu kontoŋ na, aniŋ alifaalu meŋ bee be ɲiŋ saatee kono, nte faŋo kotoolu bi jaŋ ne, beŋo to jaŋ, m be i bee kontoŋ na, a bee la seede bulu baa la. M N be wolu bee kontoŋ na, musu kondaa, kee kondaa, n na seekoo tara diyaamoo miŋ to, a ye ntolu fanaŋ sasi wo la. Gambiya a silaŋo warata le, moo miŋ hakkiloo kamalita a ka i miira. Ɲiŋ silaŋo maŋ ke n ka moolu le silandi. Bari taamanseeroo le ka tara kuu wo kuu la, niŋ a tara i mu musilimoo ti, hakkiloo be i la. Wo le ye a tinna Ala daa'iman Qur'aanoo kono siiɲaa 18, niŋ a ye kooraaroo ke kuwolu la minnu ye a loŋ ko i ka hadamadiŋo dadaa, a hakkiloo la, a niyo la, aniŋ a bala jaatoo la, a ka miŋ ne fo jee, إن في ذلك لآيات لأولي الألباب. Kaatu moo bee mu hakkilimaalu ti, bari doolu ye doo daŋ miŋ na hakkili kese dunkeelu. Wolu ka kuwo koroosi le, i ye a sumaŋ kunuŋ na, i ye bii kafu jee, ɲiŋ kamma la niŋ bi naa sooma a ye a bondi. Gambiya be alihaaloo miŋ to, a maŋ ke silaŋ kuwo ti de. A maŋ ke ko fanaŋ feŋ ne bi naa miŋ ye a loŋ ko masiiboo baa loŋ, Ala maŋ tanka la a la. Bari i ye a je n be waatoo miŋ to, a ɲanta ke la alimaamoolu niŋ kawandilaalu la dookuwo ti le, ka diyaamu fondinkeelu ye baake. Gambiya mu fondinkee bankoo le ti. Gambiya hani biriŋ i ye independence dii a la ka naa bii, a siyo maŋ fondinkeeyaa baŋ hani bii. Sanji 57 ka taa sanji 50 niŋ see le kaŋ. Duŋ fondinkeeyaa maŋ ke ko i siyo, fondinkeeyaa mu miŋ ne ti, semboo miŋ be i hakkiloo kono, nooroo miŋ be i niyo kono, semboo miŋ be i bala jaatoo la, ɲiŋ kamma la i ye kuu ke miŋ be i faŋo nafaa la, i ye kuu ke miŋ be i la yaa nafaa la, i ye kuu ke miŋ be bankoo nafaa la. Fondinkee a ka munta le ko hadamadiŋo kuu suroo, walla niŋ i be a misaali la buŋo la, niŋ misiroo miŋ be a koto teŋ, i ye sama siŋolu miŋ ke a la, fondinkee be moo kundaa teŋ. Niŋ ɲiŋ sama siŋo te ɲiŋ siliŋo la doroŋ a be boyi la. Fondinkeelu te saatee wo saatee to a ka boyi le. Keebaa kotolu buka dookuu ke noo, keebaa kotolu niŋ a meeta i buka, i la miiroo ka tiɲaa le. Wo le ye a tinna subhanahu wa ta'ala ko i ye ko, ومنهم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا. Moo ka futa tembe to keebaayaa to, niŋ i ye feŋo fo a ye saayiŋ niŋ i taata a be ɲina la. Bari fondinkeelu wo luŋ, a kunkeŋo be maaboroo ke la, a be palaasoo dadaa la, londoo be naa daamiŋ. Woto fondinkeelu ɲanta diyaamundi la baake. N be dende diyaamoo bi taa bundaa miŋ to, wo lemu tenkuŋo miŋ ɲanta ke la, fondinkeelu la dookuwo be ke la tenkuŋo to ɲaadii, aniŋ minnu mu politikoo ti. A balafaata baake fo n si a foloo je to ka naa seekoo. Misilimoolu ye feŋo bee le soto, bari misilimoolu fanaŋ foota feŋo bee la. I ye feŋo bee le soto, bari i foota feŋo bee la. I ye feŋo bee soto ɲaadii? Biriŋ Ala subhanahu wa ta'ala ye Muhammadu taa ka a kii misilimi mantoo kaŋ, ka Qur'aanoo dii a la miŋ mu Ala la leetaroo ti, miŋ baataroo ti naa kooma, a ti naa ɲaato, wo kitaaboo la yaamaroo niŋ a dookundi ɲaa, aniŋ a la miira ɲaa, aniŋ a tafundi ɲaa, a be tu la beteyaariŋ wo ɲaama le doroŋ fo luŋo miŋ Ala be bankoo keetaa la, aniŋ feŋ wo feŋ be a kaŋ. Qur'aanoo ɲiiɲaata le fo labaŋo niŋ Ala be i joo la sooma alkiyaama. Qur'aanoo, Ala la ɲiiɲaa juubee. Kitaabu te duniyaa miŋ ye wo fo. Ala niŋ a be i joo la sooma alkiyaama arijanoo la, miŋ bee be a kono, Qur'aanoo dammaa loŋ kitaaboo ti miŋ ye a fo. Ate le dammaa ko i ye ko dimbaa Ala maŋ bee tanka la a la, a ye a mankutu puru i ye jamfaa a la. Woto wo kitaaboo biriŋ ite janniŋ i bi naa, janniŋ Adama be dadaa la, wo kitaaboo ye danteeroo foloo, kaatu Ala ko malaayikoolu ye le ko, وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا. A maŋ a daa foloo, m bi naa daa la le. Fata dunkee. Woto miŋ ne bi jee nuŋ, Allahu subhanahu wa ta'ala hani malaayikoo ti jee. Malaayikoo daata, jinoo naata a nooma, hadamadiŋo naata. Woto aniŋ kitaaboo janniŋ ite bi naa, i be bo la miŋ bala a ye a fo i ye. Ite la boo jaŋ fo moo bee niŋ i taata miŋ bi jee sooma a ye a fo i ye. Woto misilimoo ye feŋo bee le soto, seekoo ko, a ko feŋ wo feŋ moolu soolaata a la, a be kitaaboo ɲiŋ kono. Wo le ye a tinna ndeysaan, ɲiŋ kitaaboo misilime wo misilime, kuu kiliŋ bi jee i bee ye wo tanka le, nte le maŋ misilimoo moyi miŋ ko nte maŋ wo tanka. Wo lemu Suratul Fatiha. Suratul Fatiha. Wo le ye a tinna misilimoolu kuuraŋ kiliŋ ne be n kono. Kitaaboo miŋ be n bulu, n ka a kili Alqur'anul Karim. A kitaaboo ye yaamaroo niŋ londoo niŋ kibaaroo miŋ dii, misilimoolu ye a tanka i sisoolu kono, bari i buka a baara noo. Fitinoo bee mu ɲiŋ ne ti. Ali ka sonkoo miŋ bee boyi misilimoolu teema ɲiŋ noŋ. Kitaaboo ɲiŋ moolu ye a tanka i sisoolu la, bari i buka a baara noo. Moo wo moo la diyaamoo be siyaariŋ, moo buka a baara. Parce que Suratul Fatiha moo bee ye wo tanka le. N faŋolu ye a foloo ɲaadii le, musilime kundaa, alhamdulillahi rabbil alamin. I buka a fo hadamadiŋo ye ko alhamdulillah, i buka wo fo noo. Kaatu hadamadiŋo i ka a tentu le, bari i buka a jayi noo. Tenturoo niŋ jayiroo maŋ kiliŋ. Niŋ moo ye ite kodoo la, a tentu, niŋ moo ye kuu ke mankutoo miŋ be a la, a ɲoŋo te feŋ na, i ka wo le jayi, Ala dammaa le ka jayi. Wo le ye a tinna ashukuru wa tahmid, Mandinka kaŋo to i mulunta, i fatata. Ala ye, wo le ye a tinna ko a ka joŋolu karandi, alhamdulillahi rabbil alamin. Ntolu bee mu daafeŋolu le ti, duŋ ate loŋ Maarii ti. A naata mankutoo fo i ye, arrahmanu rrahim. Mankutoo, i ye feŋ wo feŋ soolata a la ɲiŋ baluwo kono, a ye a ke. Arrahimu, i la moo kundaa junuboolu niŋ i la ɲinoo niŋ i la danna tamboo, wo ka duŋ rahimoo kono. I naata i sonta ko maliki yawmi ddin. Ate le be marariŋ duniyaa la, kontiboo luŋ ate le taa. Bari i naata duwaa fo a ye. A ye i karandi duwaa la, i ko a ye ko, Maariyo, yaamaroo loŋ, kaatu Ala niŋ i be a kili la, i ka a yaamari le. I la Ala kiloo ka a fo a ye a dinna, wo ka a kontaani le. Bari niŋ i be moo daani la, i ka a fo a ye ko n lafita i ye n maakoyi, Ala maŋ lafi wo la. Ala ka a fo i la ko i ye a fo by force a dinna. Ɲiŋ kamma la Ala mansayaa la semboo, a si a tandi i la. Wo le ye a tinna fo ate si ke muŋ ni, fo i si ate jayi, kaatu miŋ ye mankutu kamaliriŋo soto, i ka a fo wo le ye ko n so, a ye i so hani niŋ a tara i ye a ke by force. Yaamaroo loŋ, ihdina sirata almustaqim. Waati wo waati i si n kanda siloo kaŋ miŋ be tilindiŋ, siloo miŋ be n samba la i la duɲoo kaŋ, siloo miŋ be n samba la i la junube kafaroo kaŋ, siloo miŋ be n samba la kiilaa la sunnoo kaŋ, siloo miŋ be n samba la n faŋolu la nafaa kaŋ, siloo miŋ be n samba la moo kundaa dadaa kaŋ, siloo miŋ be n samba la i ye n daa miŋ kamma duniyaa. Wa ma khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'buduni wa ma aradtu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ntolu faŋo le ko ihdina sirata almustaqim. Moo jelu le ka sali ka ɲiŋ fo? Bari fo saayiŋ kandoo maŋ ke baŋ? Niŋ a mara a ye n kanda. Niŋ a maŋ ite kanda, a maŋ i kanda. Bari ihdina sirata, sanji jelu i be a kaŋ? Biriŋ sanji 7 fo sanji 40. Woto i kandita le. Bari i naata a fo a ye sirata almustaqima, sirata alladhina, i ka ko, arrahmani rrahim, maliki yawmi ddin. I ko iyyaka na'budu, n ka i dammaa le batu. Wa iyyaka nasta'inu, n ka deemaaroo ɲini i dammaa le ma. I naata kandoo ɲini. Biriŋ i sonta ko a dammaa loŋ batu feŋo ti, feŋ maŋ ɲaŋ na batu. I ye a loŋ ka fula kafu Ala la, moo jamaa ye a miira ko a danta daamiŋ, wo loŋ niŋ i ye feŋo doo batu, jalaŋo walla kuu doo. I ye a je Ala ko i ye miŋ ke, niŋ i ye a bula, i ye hadamadiŋo la luwaa taa, i ye a ke Ala noo to, i ye fula kafu Ala la. Ala ko i ye ko kana doloo miŋ. Moo ko i ye ko i freeta le, freedomoo le be i bulu, doloo ka waafi dulaa bee to. I taata doloo miŋ, i ye Ala la luwaa niŋ moo la luwaa sumaŋ, i keta mushrikoo ti fi haqqillah. Wo le ye a tinna sirikuyaa, a maŋ tara dendiŋ kafundi kuwolu dammaa la. Sirikoo fanuta le, moolu ka kala dete wo ɲaama. Ala ko i ye ko ɲiŋ ke, ite ko n te a ke la, moo ko i ye ɲiŋ ke, i ye moo taa. Woto i ye Ala niŋ moo le kaaɲandi. Wo le ye a tinna ite musilimoo, a ye a fuloo bee dii i la kitaaboo to. A ko, fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Suratul Baqara. Kana siinaa ke Ala la, Mandinka kaŋo to, ka siinaa niŋ kafuɲoo maŋ kiliŋ. Kaatu siinaa, kee kiliŋo, musu fuloo bee kaaɲanta a la le. Bari kafuɲoolu fanaŋ ka ɲoŋ daŋ kodoo la, i ye miŋ dundi compagnie kono. Woto i maŋ ke kuu kiliŋo ti. Ala ko i ye ɲiŋ fuloolu bee tu jee. Wo le ye a tinna biriŋ ko ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim. Moolu la siloo kaŋ miŋ ye a loŋ ko ite Ala la neemoo timmata i ma, i ye i dundi neemoo le kono. Misilimoo le ka ɲiŋ duwaa. Bari sooroo labaŋo to, n na miŋ ne fo, n ko ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Ala niŋ a jusu boota i la, hani duntumelaŋo, hani kunoolu, hani tumboolu, i ka ke jawoo ti. Wo le ye a tinna ɲiŋ dulaa kummaata baake. N na wo duwaa, n faŋolu ka miŋ ne fo, amiin, wo loŋ istajib, duwaa jaabi Ala. Aduŋ Ala ko i ye ko niŋ i ye n kili n be i jaabi la. Ud'uni astajib lakum. Fo ate maŋ wo le fo n ye? Woto naa kilaa ye n danku le. Woto ɲiŋ sooroo dammaa maŋ kaaɲaŋ, niŋ a si misilimoolu jikoo tilindi baŋ? Kaatu misilimoo too mu al muslim le ti, a la diinoo too al islam. Wo kotoo mu miŋ ne ti Mandinka kaŋo to, wo loŋ feŋo miŋ jamfata kosoo la, a jamfata noo la, a timmata, a kiisata, a ka i samba tiliŋo kaŋ. I ye a loŋ kuwo doo bi jee, niŋ a maŋ fo i la kaŋo la, i ye a loŋ i la kaŋo la, i ye a kotoo loŋ i la kaŋo la, niŋ ite ye a loŋ wandi kaŋo la, ite ka tu a kono le ko, niŋ moo filita wulabaa kono, a maŋ a loŋ a be taa daa. Wo le ye a tinna keeyaa ka soŋo la i maŋ miŋ loŋ. A ka munta le ko yiroo la kesoo yaata burufu duutoo, i taata fii Serekunda, a falinta jee. Muŋ na duutoo te a fula noo ka naa ke Serekunda? So moo si a kalaŋ ko ɲiŋ diinoo maŋ ke diina ti miŋ ye a loŋ ko a lafita fitinoolu la. Bari Ala ye kuu le katandi saŋ, a ye a fo jaŋ ne, Qur'aanoo ye feŋo bee dii n na le. Wo le ye a tinna hadamadiŋo si a kata baake. Karaŋ moolu la boyi dulaa la, kana soŋ moolu ye karaŋ i la boyi dulaa la. Wo le ye a tinna Ala ye musilimoolu, a la balafaa funtita muntoo le. Bari Ala ye Bani Israil taa, واخترناهم على علم على العالمين. A ye Bani Israil taa moo kaawakuu baa, i jusoo jaata le ko beroo, أو أشد قسوة, itolu le jusoo faŋo jaata beroo. Bari a maŋ ke ko siyelemaa ti miŋ mu miiraɲaa loŋ. Hadamadiŋolu la miiraɲaa wolu le ka fata, bari hadamadiŋolu bee mu kiliŋ ne ti. Bari miiraɲaa kuruŋo kunuŋ, wo le be ke la miiraɲaa kiliŋo ti bii. Miiraɲaa betoo kunuŋ, wo le be ke la miira kendoo miiroo ti bii. Wo le ye a tinna miira kendoo, wo le ka moo kundaa dadaa, ŋaniya kendoo, wo le ka baara kendoo dadaa, miira kendoo, baara kendoo, wo le ka moo la mooyaa diyaa la. Biri Ala ko i ko Suratul Isra, aaya 17, a ko i ye ko, ولقد كرمنا بني آدم, a maŋ a fo i ko, ولقد كرمنا الإنسان. Bee mu hadamadiŋolu le ti. Hadamadiŋo, wo le ye a tinna moo ka foo hadamadiŋyaa la le, mooyaa ye tu i bulu. Wo buka ke baŋ? I ka hadamadiŋo, i ka wo le buuɲaa, moo la mooyaa niŋ a kanata, a la hadamadiŋyaa ka kana a la le. Mooyaa mu, wo le ye a tinna Mandinka kaŋo faŋo moyoo beteyaata le. Mooyaa bota muntoo le, hani n na kaŋo to Gambia Mandinkoo, niŋ i ko a moota, wo loŋ feŋo miŋ futata daŋo to. Woto feŋo kamalita le, bari a lasiloo bota Bambaraŋolu la kaŋolu to maa, wo lemu Ala ti. Bari fo n si a loŋ ntolu mu jumaalu le ti misilimoolu. Misilimoolu, i ye feŋo bee soto, bari i maŋ feŋ soto. Kaatu feŋo miŋ diita i la, a maŋ ke diyaamuraŋo ti, baararaŋo loŋ, Alqur'an wa sunna. Kalimatu sunna mu siloo le ti, miŋ be tilindi, i buka i foɲo a la. Sunnoo maŋ ke banta kuwo ti, bari konoto kuwo loŋ. I konoto dadaa baŋ امتثالا لأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Niŋ i ye wo ke doroŋ i be kana la le. Sunnoo mu dookuwo le ti, kiilaa ye miŋ ke na Ala batu wo ɲaama. Bari ntolu be ɲiŋ sonkoolu niŋ fitinoolu miŋ bee la, n funtita Ala la buŋo kono, n funtita kiilaa la dandaŋo kono. Ntolu te dulaa to, n be n faŋ neenee la. Wo le ye a tinna n deesana balafaa warata baake. Moo be baluu kaŋ, a ye a miira ko a be tooɲaa kaŋ, niŋ a taata i ko a ye i te tooɲaa kaŋ. Perti maŋ tambi wo la. Taaliboo ye a la study bee ke, kari kononto ka examoo ke kari kiliŋ, i ko a ye ko i ye miŋ bee karaŋ a te naa examoo. Perti maŋ tambi wo to, wo si taaliboo ɲaamandi noo. Woto misilimoolu, ali kana ke wo ɲaama. Kuŋ kiliŋ diinoo te ɲiŋ ti. Moo bee diinoo lemu ɲiŋ ti. Ɲiŋ diinoo naata ka hadamadiŋo foroyandi le. Ɲiŋ diinoo naata ka hadamadiŋo bondi dewoo niŋ kuŋolu kono, miiroolu kono miŋ maŋ beteyaa. Ɲiŋ diinoo naata ka kaajaŋ-ɲooyaa niŋ dookuwo niŋ londi ɲiniŋo le ke bankoo kaŋ. Ala ko a ye moo bee dadaa miŋ kamma, ko ate Ala batu, kaatu a ko a ye daaɲaa, ko ate Ala puru ka a batu, a ye a ke moo kono le. A ko n ye Suuratu Ruum, فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Ɲiŋ ne mu daaɲaa, a ye n daa puru ka a batu, a ye n daa lil Islam, a ye n daa daaɲaa ka a tandi le ko Ala bi jee. Bari moo jamaa maŋ a loŋ. Kaatu londoo le ka a naati, niŋ londoo maŋ ɲini a buka soto. Woto maadaama n futata wo temboo to, n ko saayiŋ Gambia fele saayiŋ fondinkee bankoo. Duŋ feŋ ne ka naa fondinkeelu ka itolu le ke muŋ ti, petroloo niŋ loo ti. Petroloo aniŋ loo i ka ntolu le ke a ti. Wo le ye a tinna misilimoo ɲanta muruŋ na n be waatoo miŋ to. Bii le misilimoolu soolata Ala la kitaaboo la aniŋ kiilaa la baluuɲaa, ali na kumoo moyi baŋ. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo jamaa ka a too taa i ye a ke dendikoo ti, i ye a ke bandeeroo ti, bari wo moolu ye i faŋo konti bo kulloo kono. Fo tooɲaa tooɲaa i be a nooma la. Kaatu a la radiyallahu anha Aisha ko n ye ko, خلقه القرآن. A jikoo mu muŋ ne ti? Alqur'an. Qur'aanoo ye moo wo moo kuluu, i be ke la muŋ ne ti? I te ke la malaayikoo ti, bari i la mooyaa wo be kamali la le. Wo le ye a tinna Muhammad keta moo kamali la. Woto niŋ n ko na bula a nooma, Ala duŋ ko n ye ko, a ko kiilaa nooma miŋ ne bi jee, a ko n ye ko أسوة حسنة ولكم في رسول الله. A ko n ye ko أسوة wala إسوة حسنة. A juubee a ye nooma saatoo ɲiiɲandi mankutoo miŋ na, حسنة لمن كان يرجو الله bi ma'ana thawab Allah, Ala la baraajoo, wa yawmal akhir, aniŋ alkiyaama loo luŋo kontiboo. Moo wo moo be jikiriŋ Ala, wo to bula kiilaa nooma, sallallahu alaihi wasallam. Bari i buka bula kiilaa nooma diyaamoo la, i ka bula a nooma baaroo le la. I la baaroo wo le ka a fo moolu ye ko, ɲiŋ mu kiilaa la moo le ti, hani i ye i koo dii, i te i coodii. Bari niŋ i ka a fo moolu ye nte mu kiilaa la moo le ti, ite la baaroo niŋ i la fooroo fatata, i be a tinna la moolu be bo la diinoo nooma. Wo maŋ beteyaa, moo buka tara diboo niŋ tiloo kono waati kiliŋ. Wo le ye a tinna tenkuŋo ɲanta ke la. Misilimoolu, kitaaboo ɲiŋ buka a dookuu, n kana n faŋ batandi. A dookuu dulaa, dulaa saba n ka a ke wo le ti. Niŋ n be Qur'aanoo tanka kaŋ ka a karaŋ, niŋ n be saloo la ka a karaŋ, niŋ n be kawandoo la ka a fo ka a ke n na daliiloo ti, ɲiŋ dulaa saboo dammaa le n ka Qur'aanoo dookuu. Bari hani i taata misilime kundaa miniti 5, i te Qur'aanoo je la a be baluu kaŋ ko kiilaa sallallahu alaihi wasallam ye a ke ɲaamiŋ, a ye saayiboolu karandi, wolu ka baluu Qur'aanoo. A ye saayiboolu kuluu, i ka baluu Qur'aanoo. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Qur'anan insaniyan yamshi ala wajhil ard. Was sahaba kadhalik. Saayiboolu mu Qur'aanoo le ti nuŋ. Ntolu duŋ ka i jaakaa wo le la, bari n maŋ jaakee la. Wo le ye a tinna kana a fo n faa mu moo baa le ti niŋ i maŋ i faa mankutoo soto. Ite kana a fo. Moo kana kufa i faa la, i faa mankutoo naata i bulu. Kana a la dendika baa taa. I faa mankutoo taa baŋ, i ye ke i faa ti. Moolu be a fo la jatoo loŋ, bari a ye jatadiŋo le wuluu. Hadamadiŋyaa ka kende, Isilaamoo soolata ɲiŋ ne la. Woto kiilaa sallallahu alaihi wasallam, saayiboolu, a ye i dadaa ɲaadii? Na misaalindi, fondinkeelu le dunta diinoo to juuna. Bari Makka juubee fondinkee seekoo ko, i ka kandi le, i semboo bi jee, i hamoo ka wara. Bari Makka sanji 13 kiilaa ye fondinkeelu bee tenkundi. A ko kele kana ke. Kiliŋ, i maŋ siyaa. Fulanjaŋo, wo moolu minnu be kele kaŋ Makka, kaafiroolu, doolu bi naa ke la misilimoo ti le. Bari Ala dammaa le wo loŋ, kiilaa ye a loŋ, saayiboolu maŋ a loŋ. Sabanjaŋo, moo doolu bi jee sembe te wo la, niŋ keloo wulita a be moo doolu le faa la. Wo le ye a tinna moo miŋ ka fitinoo mala, niŋ i ye a je a la junuboo, Qur'aanoo ko i ye ko Suuratul Anfaal, aaya 25, ali na jaŋ moyi baake. N bota miŋ fo la, ntolu ka Qur'aanoo ke daliiloo ti doroŋ, bari ka a baara n buka a ke. Hadamadiŋo buka fitinoo baayi noo, i ka fitinoo sababoo le baayi. Moo buka fitinoo baayi noo, fitinoo sababoo i ka wo le baayi. Wo le ye a tinna Gambiya kuuraŋ kiliŋ ne bi jaŋ. Moo wo moo taata alkiyaama sooma, niŋ i be duŋ na arijana, Ala maŋ bee duŋ na. Bari moo wo moo be tambi la, malaayikoolu be i tuloo bondi la siiɲaa kiliŋ. Kaatu kuu le bi jee m maŋ soŋ na ka a ke. Seekoo ye a aayoo fo jaŋ ne. Gambiyaŋolu taata moo bee daamutata, moo buka diyaamu. Muŋ ne keta ntolu la? Moo te ɲiŋ bankoo kaŋ koteŋ miŋ ka a fo moolu ye, ali a tu walla ali a ke. Moo ti jee, moo kana moo nene. Moo wo moo ko nte le be tooɲaa kaŋ, wo maarii la tooɲaa be wo le kaŋ doroŋ. Duŋ i la Qur'aanoo maŋ wo fo i ye. Qur'aanoo taata le fo a kaawakuuyaata i la, a ko i ye ko, Suuratul Ali Imran, aaya 101. A ko, kayfa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullah wa fikum rasuluhu wa man ya'tasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim. Bari ntolu buka diyaamu. I ye naa wo la aaya 104. Wal takun minkum umma, yaamaroo loŋ. Umma ka ke noo moo kiliŋ ti, moo fula, misiroo, saatee bee. A ko n ye ko yad'una ila al-khayr, ka moolu kili kayiroo kaŋ, misilime kundaa wo ti jee koteŋ. Niŋ i ye a moyi i be moolu kili la kayiroo kaŋ, kulliyee bi jee, saŋo bi jee, saŋo duŋ kayira teŋ, bari Ala ye a kayira loŋ. Kaatu moo wo moo naata jaŋ fo i si taa, moo wo moo maŋ faa, i te taa arijana. Fo i si faa. Duŋ maŋ naa jaŋ puru ka tu jaŋ fo n si faa. A ko, wal takun minkum umma yad'una ila al-khayr. Kayiroo fasoŋo bee siyaata le, kayira wo kayira. Wa ya'muruna bil ma'ruf. Jumaa le ka ɲoo yaamari kuu kendoo la? N ka tambi siloo kaŋ ka dindiŋolu tara i be kuu ɲawundiŋo la. Moo buka haaɲi faŋo ka a fo ali a tu. Parce que moo kundaa faŋo le tiɲaata. Niŋ i ko dindiŋo ye a tu, a ye i baa neŋ. Niŋ i ko a ye a tu, a ye i faŋo neŋ. Niŋ i ye a maa a la wuluu la, a ye i samba mansayaa. Luwaa duŋ miŋ be mansayaa, wo luwaa maŋ feŋ loŋ fo niŋ i ye luwaa tiɲaa. Wo le ye a tinna Ala la luwaa, misilimoolu, ali ali tuloo loo baŋ. Moo wo moo ye tooɲaa taki ɲoŋ na, i ye a tiɲaa doroŋ, i ye Ala la luwaa tiɲaa. Bari hadamadiŋo la luwaa, miŋ te a la kitaaboo kono, niŋ i ye wo tiɲaa, miŋ bi jee doroŋ, waatoo le i ye a la luwaa tiɲaa. Wo le ye a tinna foloo to keebaalu, ntolu ka a miira mini, n ka a fo ko n faŋo le ko i maŋ kuniŋ. Niŋ ntolu futata wolu la kuniŋo la misqala zarra, duniyaa be diyaa la. Wo tumoo Brufut niŋ a la waroo bee, keebaa kiliŋ ne bi jaŋ miŋ ka a fo a tu, moo bee be a tu la. Ali a ke, moo bee be a ke la le. Saatee wo saatee wo bi jee le. Dindiŋ wo dindiŋ maŋ mara, niŋ i ko a ye ko m be i samba la keebaa kaari yaa, a ka tenkuŋ ne. Bari ali ye a je. Wo le ye a tinna i ko niŋ dindiŋo keta dindiŋo la kuluulaa ti, a ye miŋ kuluu, wo le ka fisiyaa kuluulaa faŋo ti. Problemoo le mu ɲiŋ ti. Niŋ i ko keebaa niŋ dindiŋo le tuluŋ, i buka a ke noo, i ye a loŋ muŋ ne ye a saabu? Keebaa niŋ dindiŋo, i ye a loŋ muŋ ne i buka tuluŋ? Hani ɲaamaa ti keebaa niŋ dindiŋolu buka tuluŋ noo. Niŋ a meeta dindiŋolu ka miŋ ke a la, a buka diyaa, a ka wuli i koto le. Sako keebaa duŋ be kendeyaariŋ, kaatu i kunkeŋo, a buka soŋ i niŋ dindiŋolu ye tuluŋ. Kaatu i kunkeŋo ka a tandi la le ko i mu dindiŋo le ti, dindiŋo duŋ kunkeŋo ka a tandi la le ko ite mu dindiŋo le ti. Balafaa baa le mu ɲiŋ ti. Wo le ye a tinna misilime kundaŋ soolata tenkuŋo la. Ali naata n na Qur'aanoo kono, taa Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam la siloo to. Niŋ a juubee, fondinkee ɲanta miŋ na ke. N faŋolu la Qur'aanoo kono sooroo bi jee ka a fo miŋ ye Suuratul Kahf. Fondinkeelu bi jee, wolu wulita jamaanoo miŋ na, mansaaloo loŋ, Ala ye a kosi. Wo jamaanoo bee te taama noo wo la, fondinkeelu. Fondinkeelu wuluuta jamaana doo to, mansa jawu baa le bi jee, Romaanoolu la waatoo. Somandaa wo somandaa, moolu bee ɲanta ka taa sujudi ate mansakee la statue to. Wo fondinkeelu maŋ soŋ. I ko ite a fula ka fula Ala. I naata Ala daani, wo le ye a tinna niŋ i ka i faŋ kili miŋ ti, i ka a fo moolu ye ko nte mu ɲiŋ ne ti. Bari Ala wo ye a loŋ ko i maŋ ke a ti. I ka bataa wo feŋo kono le, i buka tenee soto jee. Moo bee si hakiloo tu wo to. Moo wo moo ka a faŋ kili miŋ ti, Ala wo ye a loŋ ko ite maŋ ke wo ti. Bari ite ka wuuri ka a tandi moolu la ko i mu wo le ti, ite buka tenee soto wo kuwo to, i ka bataa le kaŋ senke fo i faa. Wo fondinkeelu laata Ala la. I loota i koolaa moolu ye ko ntolu te ali ka miŋ batu, n te a batu la. Woto fondinkeelu, moolu be jenkoo miŋ to, moolu be kalamutabaliyaa miŋ to, moolu be duniyaa diyaa niŋ naafuloo, tooɲaa ye a tinna, naafuloo ye a tinna tooɲaa buka fo noo. Moolu maŋ semboo buuɲaa kote, i ye naafuloo le buuɲaa. Fo wo le ye a tinna niŋ wolu maŋ i jenkendi, a fo Ala ye ko Qur'aanoo ko ɲaadi, إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Fo nte. وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم. Niŋ i laata Ala la, i laata Kiilaa la sallallahu alayhi wa sallam, duŋ i laata i ka miŋ fo, i jikoo niŋ i maaɲaa le ka a bondi. Ala ko i ko m be i lafaa la liimaaniyaa la. Wo fondinkeelu ye miŋ ne ke. I ye a je ko i la saatee niŋ semboo te itolu la. Feere kiliŋ ne bi jee, duŋ i maŋ lafi i ye fo i la Ala la. I borita i ye Ala daani, Ala ye i yaamari, i taata bula konkoo kono. Sanji 300, niŋ i ye a yelemandi tiloo la, a ka ke sanji 300, tili sanji 9. A juubee ma, Ala ye i sii noo. Fo sanji 300 banta, i kuninta. Ɲiŋ kumoo dammaa, a ye fondinkeelu la baluwo bee baŋ. Fondinkeelu, niŋ fitinoo be keriŋ, ali ɲanta tenkuŋ na le, ali ye siinoo ko, wo fondinkeelu miŋ dunta beroo kono, i siinoota ɲaamiŋ sanji 300. Sanji 300 wo sanji 300, hadamadiŋolu bee la cosaanoo ka faliŋ. Sanji 100 wo sanji 100, hadamadiŋolu la aadoo bee ka faliŋ. Ali jaŋ moyi baake. Sanji 300 wo sanji 300, hadamadiŋolu bee la cosaanoo ka faliŋ ne. Sanji 100 wo sanji 100, hadamadiŋolu la aadoo ka faliŋ ne. Wo le ye a tinna moo miŋ ye a loŋ ko Qur'aanoo kono, a tambita saatee la, a ye a tara saatee bee be faariŋ. A ko, أنى يحيي الله هذه بعد موتها فأماته الله, a maŋ a fo 300 سنة, a ko le ko 100 عام. Fo a maŋ wo le fo i ye baŋ? Sanji 100. Wo le ye a tinna hadamadiŋo miŋ sii tambita sanji 100 la, niŋ i maŋ a bondi tiloo kono, i be piliyaanoo le dii la. Niŋ i maŋ piliyaanoo dii a la, i be a landi la le ka a kuu, kaatu hadamadiŋyaa be daŋ na wo le. Hadamadiŋolu be talaa kaŋ ne. I hakiloo be diyaa kaŋ, bari i siyo be talaa kaŋ ne. N fanaŋ se wo loŋ. Hadamadiŋolu hakiloo be diyaa kaŋ ne, bari i siyo be talaa kaŋ ne. Wo le ye a tinna luŋ wo luŋ, hadamadiŋo hakiloo be kuu kendoo bo kaŋ, bari luŋ wo luŋ, hadamadiŋo be faa kaŋ a fondinkee la. Woto fondinkeelu, ɲiŋ fondinkeelu ye karaŋ baa le dii ali la. Niŋ fitinoo be keriŋ, kaatu fitina maŋ tambi, ka a fo ko ali taa jalaŋo batu walla ali ye fula kafu Ala ma. Niŋ wo keta i be miŋ ne ke la, niŋ semboo te i la, kana keloo ke. Niŋ semboo te i la, bo jee, bari i maŋ a fo i ye i la saatee bula, i te i baluu wuloo kono de. A kotoo mu miŋ ti, moolu be miŋ na saatee kono, kana kafu jee. Politikoo, tubaabu kaŋo loŋ. Ntolu bataata baake. Ntolu ye feŋ wo feŋ miŋ soto n na kaŋo to, a daŋo dooyaata le. Kaatu keebaalu minnu ɲanta n karandi la Mandinka kaŋo la, ntolu ye a miira wolu maŋ kuniŋ fo wolu bee faata n koto, n maŋ Mandinka kaŋ moyi. Bii fondinkee fanaŋ problemoo miŋ be a la, m be a fo la ali ye bii duŋ, ali ali hakiloo tu jee. Sanji 15 ɲaato hani Mandinka kaŋo kiliŋ ali te a kotoo loŋ. Niŋ Mandinka kaŋ dictionary maŋ soto, ali te Mandinka kaŋo, ali te Suruwaa kaŋo moyi, ali te Fula kaŋo moyi la, ali te Joolaa kaŋo moyi. Moo duŋ na kaŋo niŋ a filita i la, i ka munta le ko yiroo, niŋ i ye a buloo kuntu a be a bala, a ka jaa le. Wo le ye a tinna n na hakiloo tu jaŋ baake. N na hakiloo tu jaŋ baake, a kummaayaata le. Politikoo, tubaabu kaŋo le mu. Bari niŋ i taata a tu Angaleelu la dictionary kono, i ko politique, wo le mu jikoo miŋ be beteyaariŋ niŋ i be baaroo ke la. Jika betoo niŋ i be baaroo ke la. Wo le mu a kotoo ti. Bari misilimeyaa la politikoo kotoo mu muŋ ne ti? Wo le ye a tinna misilimeyaa, moo wo moo mu misilimoo ti, i ye i la diinoo loŋ. Ite maarii, ali bee ka ke oppositionoo ti de. Wo koolaa ali bee fanaŋ ka ke mansa la supporter fanaŋ ti de. Misilimeyaa la oppositionyaa diyaata le de. Baawo muŋ ne bi jee, i ka yaamaroo le ke kuu kendoo la, i ye fatandiroo ke kuu jawoo la. Kaatu Kiilaa sallallahu alaihi wasallam a ye muŋ ne fo i ye? من رأى منكم منكرا فليغيره بيده, semboo niŋ a bee la. Niŋ i maŋ wo noo, i ye a yelemandi i la diyaamoo la. Bari ntolu la diyaamoo faŋo taata le fo diyaamu kendoo faŋo taata a yelemata a keta diyaamu jawoo ti. I ye a loŋ diyaamulaa, kawandilaa, yaamarilaa, londi kiliŋ ne bi jee, niŋ a mankita wo la, a ka masiiboo le ke duniyaa, bari a ye a miira a be dookuwo la. Hani naa kontoŋo la, walla naa siimaŋo la, walla futanaŋ, niŋ i ye a dii toolee la, puru a ye luntaŋo buuɲaa, luntaŋo ka bori le. Niŋ i ko tooloo ye ko a fo luntaŋo ye futa naŋ, a ka a fo a ye le ko, i ko i ye futa naŋ, a ye a buloo sara a ye. Muŋ na luntaŋo te bori la baŋ? Haa? Niŋ i ko a fo a ye ko a ye naa kontoŋo la, a si a fo a ye ko, naa kontoŋo la niŋ konkoo bee la, muŋ na i ye a bula wo la baŋ, a si wo bayi. So toolee la diyaamoo maŋ beteyaa. N ka misaaloo le kosi. Diyaamoo ɲanta fo la fooɲaa le la, fo waatoo le la, miŋ be a fo la, aniŋ a be fo la daamiŋ, aniŋ a ɲanta sumaŋ na daamiŋ. Niŋ a maŋ fo a ka tiɲaaroo le. I ka fitinoo miŋ bee moyi, n ka naa miŋ na, i ka politiki fitinoo miŋ bee moyi, a diyaamoo le ka a tiɲaa. Wo le ye a tinna Kiilaa ko, fo duŋ moolu i te fayi la dimbaa kono fenteŋ, fo i niŋ nenkaloo be miŋ fo la. Sallallahu alaihi wasallam. Wo le ye a tinna Kiilaa la hadiisoolu, bii jamaanoo faŋo le be soolariŋ na ka i fahamu ka tambi a fota waatoo miŋ. Kaatu bii jamaanoo faŋo le te siloo kaŋ koteŋ. Kitaaboo be i bulu, Kiilaa sallallahu alaihi wasallam be i bulu. Kaatu Kiilaa wo te bo la jaŋ, maadaama Qur'aanoo be duniyaa, Muhammad te bo la duniyaa. Kaatu Qur'aanoo le ye a fo i ye. A ko, كيف تكفرون بالله وأنتم تتلى عليكم آيات الله. A maŋ daŋ wo to, a ko, وفيكم رسوله. وفيكم رسول الله. A be ali kono le. Qur'aanoo be daa wo daa, Kiilaa be jee, sallallahu alaihi wasallam. Hani a jaatoo be jee, bari ate le ye leetaroo ɲiŋ naati. Wo to a ye miŋ fo n ye, n na wo ke n na dahaa baŋ. Wo le ye a tinna ɲiŋ fondinkee, n ka miŋ fo ali ye Suratul Kahf, i ye miŋ ke, fondinkee bee be wo le ke la December. I la kartee fayi, i ye i daa muta, i ye taa tenkuŋ, niŋ kawuyeelu be siloo kaŋ, kana kafu jee. Ite ye kartee fayi i la pati le ye. I maŋ a fayi puru keloo kamma. Niŋ i ko i ye fanaŋ ite la pati maŋ gaɲee, ite faŋo le ko i laata Ala la subhanahu wa ta'ala. Ite duŋ ko Ala ko يختص برحمته من يشاء. A ye neemoo ɲiŋ balafaa kerekere miŋ ye, wo gaɲeeta. Hani niŋ i ye suuɲaaroo ke jee, wo suuɲaaroo keta sababu kuruŋo ti ka moo gaɲandi, wo maarii la junuboo be a ye. Bari ite ye a fayi miŋ ye, a banta le. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Ite be taa miŋ na koteŋ. Wo le ye a tinna moo wo moo ka fitinoo mala, i la junuboo, niŋ i ye a je moo te a sumaŋ na noo. I ye a je moo wo moo ye keloo muta, keloo mala. Moo baramata jee, junuboo. I ye moo neŋ jee, junuboo. Niŋ kesoo fayita jee, a moyi de. Ali maŋ a loŋ keloo waatoo, feŋ te keeriŋ miŋ ye a loŋ ko a buka faa. Niŋ i ye fitinoo mala, keloo bota, duntu meleŋo ka faa le, fo nte mu. Haa? Kumoo miŋ ka liye de, a ka faa le. Kunoo miŋ ka tii, a ka faa le. Kaatu fitinoo ka miŋ ne ke, moolu buka dookuwo ke koteŋ, konkoo ka moolu muta sako beeyaŋolu. I ka wolu minnu bee faa, basoo ka faa le. Saa meleleŋo ka faa le. Tumboolu ka faa le. Ɲiŋ daafeŋo miŋ bee ka faa, Ala ko i ye ko, وما من دابة في الأرض ولا في السماء وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. A ko daafeŋ te bankoo kaŋ fo Ala ye a harijee, ite ka wo bee faa, ite ye feŋ jelu le faa? Wo le ye a tinna fitina malala, a te maa la a ye miŋ ke. Ntolu bee niŋ be kawandoo la, n ka a fo n faŋo ye ko, Suratul A'raf, aaya 25. Qur'aanoo ka a fo n ye ko, يا أيها الذين آمنوا اتقوا فتنة. Allahu akbar. Ɲiŋ aayoo diyaata ntolu kawandilaalu ye baake. Bari fitinoo sababoo be dadaa la waatoo miŋ na, kawandilaa buka loo, a ko moolu ye ali a tu jee. Suluwo tambita i la, suluwo maŋ i kontoŋ, a taata i la baakuŋo to, a ye baa sooɲaa. A funtita i ka a fo suluwo ye n na baa samba, wo maŋ beteyaa. Fitinoo niŋ a be kurukuru kaŋ na a faa, niŋ fitinoo malata a buka muta noo. Wo le ye a tinna aayoo ko, يا أيها الذين آمنوا اتقوا، الاتقاء الوقاية, ka tankoo ke feŋo la, janniŋ a be ke la. الفتنة بمعنى أسباب الفتنة. I ka fitinoo sababoo le tanka, fitinoo niŋ a keta a buka baayi noo. A jubaa miŋ de ɲonto aaya. A ko, لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. Fitina bondilaa, a ye a toolaa zalimun, faŋ tooɲeerilaa la. Ala ka fulankafu moo toolaa zalim la. Moo miŋ be diboo kono zalim, kaafiroo zalim, fitina bondilaa, a ye a toolaa zalim. Ite ka taa muŋ too le fitina bondilaa? A jubaa naata i silandi daamiŋ puru i ye foɲo. A ko i ye ko, واعلموا, a loŋ, أن الله شديد العقاب. I se ɲiŋ loŋ ko, ite fitina bondilaa, Ala la yankankatoo, niŋ a ye a laa i kaŋ, a dimita le, woto kana. Woto tenkuŋo, niŋ a miira n ka bee ka wo le ɲini. Ala faŋo ye miŋ ne fo Adama ye, عليه السلام. A ko a ye ko, ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. الاستقرار والقرار والهدوء والطمأنينة. Wo le ye a tinna a ko Adama ye ko, اسكن أنت وزوجك الجنة. Tenkuŋ i niŋ i la nomuɲoo arijanoo kono. Tenkuŋo le ka yiriwaa naati. Tenkuŋo le ka ɲaatotaa naati. Tenkuŋo le ka a tinna moolu ka lafi ɲoŋ na. Tenkuŋo le ka a tinna jaata kendeyaa naata. Sondomoolu la kuuraŋo bee mu silaŋ baa le ti. Silaŋo duŋ mu hadamadiŋo jawoo le ti. Wo le ye a tinna Ala ka a fo n ye, kana silaŋ feŋ na, silaŋ nte Ala dammaa la, kaatu nte, silaŋ n na yankankatoo la, nte too mu muŋ ne ti, al-mu'min, nte be i tanka la. Wo le ye a tinna ali na muruŋ baŋ, waatoo be jee baŋ? Ali na muruŋ baŋ, na muruŋ Qur'aanoo kono. Sooroo miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Suratul Baqara, a la aaya 204 ka taa aaya 209. Musilimoolu, ali na ɲiŋ moyi baŋ? N na ɲiŋ kumoo yele le, n ko musilimoolu feŋ ne be i bulu, bari feŋ te i bulu. Kitaaboo miŋ be i bulu, a ye feŋo bee fo, bari m buka a baara. Ntolu ka ɲiŋ kitaaboo tankaŋ sisoo kono, ka ɲiŋ kitaaboo karaŋ saloo kono, ka ɲiŋ kitaaboo karaŋ niŋ m be daliiloo fo la kawandoo to. Ɲiŋ kitaaboo n ka a ke wo dammaa le ti, ɲiŋ kitaaboo mu dookuuraŋo le ti. A dookuubaliyaa wo le ye m bula bii fitinoo kono. Misilimoo le ɲanta ke la ambassador ti, i ka miŋ kili the ambassadors of peace. Wo lemu kiisoo la ambassador duniyaa kono. United Nations ka minnu tomboŋ. Bari misilime kundaa, ali a fo n ye dulaa jumaa lemu misilime kundaa fitinoo maŋ tara malariŋ daamiŋ? Hani buŋ kiliŋo kono, koridaa kiliŋo kono, sila kiliŋo kono, saatee kiliŋo kono, banku kiliŋo kono, niŋ moo doolu la diinoolu be ɲoŋ kaŋ, be bankoo kaŋ, ali a fo n ye fitinoo be mala kaŋ muntoo le, misilimoolu tee. Kaatu diinoo fota daa le la, a te sondomoo niŋ hakkiloo kono. Kana n faŋ neene. Niŋ diinoo bota, niŋ diinoo keta jikoo ti, a ka funti moolu maaɲaa le to. Bari niŋ diinoo keta diyaamoo ti, moolu ka miŋ fo bii sooma i buka a baara. Wo fitinoo la, Alamaa Ala ye m bee kanda. Ali na taa muru Suratul Baqara, aaya 100, aaya 2 ka taa aaya 109. Allahu akbar. A ko n ye, ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا. A be moolu kono miŋ niŋ i diyaamuta i ye, hani i la kodi labaŋo, i dimmusu labaŋo, i la niisi labaŋo, i la koridaa labaŋo, i si i soŋ a la. Diyaamoo la diyaa kamma. يعجبك قوله في الحياة الدنيا. A ko n ye, ويشهد الله على ما في قلبه. A si Ala ke seedoo ti, wo le be keriŋ. I maŋ a je niŋ i ye n na moolu tomboŋ, minister niŋ director, i ye naati télévision o to. I ye Qur'aanoo dii i la, i ye a muta, miŋ mu Christianoo ti, i ye Bible dii i bulu, bari jamaa jamaa m buka wolu la kuu moyi. Niŋ i ka a ko kali ko m be dookuwo ke la, n te moo maakoyi la, n te jeŋ ke la, i ye m bula miŋ na m be a ke la. Kuu juubee, a ye Qur'aanoo muta, télévision be a kaŋ, moolu bee ɲaa be a kaŋ, a ka a mu misilimoo le ti, i ye a kalindi, wo koolaa a kana miŋ ke, hani suluwo faŋo buka wo ke baakuŋo. N be wo le kono saayiŋ. Misilimoolu la problemoo bee mu ɲiŋ ne ti. Wo le ye a tinna ɲiŋ kitaaboo niŋ i maŋ a baara, a ka i tiɲaa le. Kiilaa la sunnoo niŋ i maŋ a ke, a ka i siŋo le lanjuru, i buka taa noo. I buka ɲaatotaa soto. Wo le ye a tinna a kummaata baake. Bari sunnoo maŋ ke diyaamu kenseŋo ti de, sunnoo mu jikoo le ti, jikoo a ka funti le. Niŋ a funtita jikoo to, niŋ i ye i koo dii moolu ko malaayikoo hayilaa ka taa. Wo le ye a tinna Ala subhanahu wa taala ka a tandi malaayikoolu la ko hadamadiŋo kamalita le. A ye a dadaa, a ye londoo dii a la, a jubaa miŋ fo. Biriŋ a ye Adama londindi londoo la, a ko malaayikoolu ye, ali n kibaari ɲiŋ feŋolu la baŋ? Malaayikoolu ko a ye ko, subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimu al-hakim. Bari biriŋ a ko Adama, anbi'hum bi asma'ihim, i kibaari n too la baŋ? Adama ye a fo i ye. Bari a ye miŋ ne dii a la buuɲaa, a ko, wa iz qulna lil malaikati usjudu li Adam. Malaayikoolu sujuduta Ala la yaamaroo kaŋ ka Adama buuɲaa. Feŋ kiliŋ ne bi jee miŋ maŋ soŋ na sujudoo ke la, duŋ a mu jinoo le ti, bari a jubaa ka naa kuma kuntaŋo miŋ fo, ka a tandi i la ko jina kundaa londi ti jee. A ko ate le fisiyaata jumaa ti Adama ti, kaatu i ye ate dadaa potoo le ma. Bari a ɲinata ko potoo la siloo faŋo bota miŋ ne bala, i ye ate dadaa dimbaa le la. Dimbaa la siloo faŋo bota miŋ ne bala, potoo bala. Wo le ye a tinna niŋ kibaari kenseŋo be i bulu, i ye moolu je boroo la, i borita i nooma, i maŋ a loŋ i ye miŋ ne bori. Niŋ jatoo ye i muta, i la kuu le mu. Moo kana bula moolu nooma, i maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna i be bula la i nooma. Ate maŋ kuwo le faŋo faamu, a ko ate le fisiyaata wo ti. Bari londi te ate bulu duŋ, i maŋ a kii fanaŋ, i maŋ a ke annabiyoo ti. Bari a be kunna kuyaa kaŋ fo janniŋ alkiyaama be baŋ. Wo le ye a tinna tenkuŋo be keeriŋ ne. Ala ko Adama ye ko, uskun anta wa zawjuk. I niŋ i la nomuɲoo ye tenkuŋ arijanoo kono, tenkuŋo lemu. Gambiya fanaŋ be tenkundiŋ ne. Woto fondinkeelu, ali naa ke ko Adama biriŋ i ko a ye ko a ye sii muŋ kono, gaadinoo kono, arijanoo kono, a tenkunta jee, Ala ko a ye ko, wa kula minha ragadan haythu shi'tuma. Gambiya dunta bitiki wo bitiki kono, i si domoroo ke jee fo niŋ kodoo te i bulu. Kodi, woto na Gambiya tu a ɲaama. Bari miŋ ne naata ke, Ala ko Adama ye ko, fala taqraba hadhihi shajara. Ali kana n soosoo ka ɲiŋ kuu kiliŋo ke. Wo le ye a tinna Ibiliisa niŋ a dunta daamiŋ, misilimoolu si hakkiloo. Ala duŋ a ye booroo dii misilimoolu la le Qur'aanoo kaŋ, aniŋ kiilaa la baluu ɲaa kono. Koni Ibiliisa naata m baa bayi la ɲaamiŋ, a ko, wa imma yanzaghannaka mina shaytani nazghun fasta'iz billah. Tankoo ɲiniŋ Ala la, tankoo ka a ɲiniŋ Ala la, wo lemu i ye i hakkiloo murundi Ala kaŋ. Niŋ i ye a ke doroŋ Ibiliisa ka bo i bala. Bari misilime kundaa, ntolu dalita ka miŋ fo, a'udhu billahi mina shaytani rajim. Niŋ n ŋa a fo n daa la, n na tankoo ɲiniŋ feŋo miŋ kamma, n na muru n na wo feŋo fanaŋ fo koteŋ. A ti taa, Ibiliisa ti taa. So tenkuŋo be arijanoo kono nuŋ, Ibiliisa ye tenkuŋo tiɲaa. A ye a tiɲaa ɲaadii le? A taata Adama marsa puru ka Ala soosoo. Woto yaara faŋ Ala, niŋ i ye a soosoo doroŋ tenkuŋo ka tiɲaa. Woto fondinkeelu kana Ala la yaamaroo soosoo. Niŋ m maŋ Ala la yaamaroo soosoo, tenkuŋo be ke la jaŋ ne. Moo wo moo la dookuwo mu miŋ ti, bankoo la luwaa ye miŋ dii i la, taa karita faŋ i ye sii i la suwo kono. Niŋ i gaɲeta, buloo kosi dammaa i ye i deyi. Niŋ i maŋ gaɲe, tenkuŋ i ye a murundi Ala kaŋ. Baawo karita fayoo maŋ daŋ sanji kiliŋ na. Maadaama Gambia bi jee, m be tu la karita fayoo le doroŋ. Fo nte m ba, woto naa kata fondinkeelu Ala ye jee teŋ. Wo le ye a tinna n na muru n na aayoo to baŋ, Suratul Baqara. Wa yushhidu Allaha ala ma fi qalbihi. Ala ko i ye, wa huwa aladdul khisam. A ko ɲiŋ moo miŋ ka a la kuwo fo i ye, a ko ɲiŋ ne mu moo ti miŋ na sonkoo jawuyaata, miŋ ye a loŋ ko a la balaŋo jawuyaata, miŋ ye a loŋ ko ate buka soŋ daliilu la, a buka soŋ tooɲaa la, ate be fitinoo doroŋ ne mala kaŋ. Aladdul khisam. Fondinkeelu, ali kana ke wo. Bari a la masiiboo ka funti muŋ to le, wa idha tawalla. Niŋ i ye a semboo dii a la, i ye palaasoo dii a la, muŋ ne ka ke? Yas'a fil ard. A ka taama bankoo kaŋ, Brufut be wo le kono, Serekunda be wo le kono. Niŋ semboo be a bulu, li yufsida fiha. Ɲiŋ kamma la a si tiɲaaroo janjaŋ. Ka moolu hakkiloo tiɲaa, ka i niyo tiɲaa, ka i balajaatoo tiɲaa. I ka niyo tiɲaa ɲaadii le? Hadamadiŋo niyo, niŋ i lafita a tiɲaa la, miiroo ki jee miŋ ye a loŋ ko a ka a bondi Ala noo. Hakkiloo, niŋ i lafita a tiɲaa la, miiroo ki jee miŋ ye a loŋ ko hadamadiŋo buka i miira noo a faŋo ye. Niŋ i lafita balajaatoo tiɲaa la, domoroo dii hadamadiŋo la Ala ye miŋ haraamu. A ko n ye li yufsidu fiha, a ka muŋ ne ke? A ko wa yuhlikul harsa wan nasl. Al harsa wan nasl. A si senefeŋolu tiɲaa, wo koolaa a si beeyaŋolu diŋolu fanaŋ tiɲaa. Fitinoo ka ɲiŋ bee tiɲaa. Fitinoo a ka muŋ ne ke? Senoo buka, beeyaŋolu buka wuluu, kaatu beeyaŋolu bee ka faa le, suboo buka soto, suŋolu ka siyaa, keloo ka siyaa, woto beeyaŋolu te wuluu la, a ka tiɲaaroo ke ɲiŋ na. Bari wo moo kiliŋo niŋ i ko a ye ko, wa idha qila lahu, niŋ i ko a ye ko ittaqillah, sila Ala la, akhadhathu al-izza, fanwaroo si a maarii muta, fanwaroo, fondinkeelu, ali ali hakkiloo tu jee. Fanwaroo wo le ye a tinna Ibiliisa bota Ala la neemoo kono. Janniŋ Ala be Adama daa la, Ibiliisa maŋ a la kuriyaa moyi. Bari biriŋ Ala ye Adama de daa, a ye faŋ waroo. I ye a loŋ faŋ waroo aniŋ tooleeyaa Gambiya, i ɲaamita moolu bulu. Toolee, ate le ka tambi i la, a buka i kontoŋ. Toolee, ate le ka naa i la buŋo kono, a buka daa konkoŋ, param a ye sii. Toolee, ate le ka i je i be jaakaŋ, ite le siyaata a ti, a ka i wuuri, hey, kaari. Wo te baŋ na saayiŋ saatee kono. Wo tumoo dindiŋo ka miŋ ne ke keebaa la, i ka taa le fo i futa keebaayaa, i ye i buloo dii a la, i ye a kili. Bari bii dindiŋo kilomètre 1, a be i too wuuri kaŋ daat, paabi. Tuma doolu bi jee, wo le mu a buuɲaariŋo ti de. Bari a jawumaa mu miŋ ne ti, oncle, niŋ i ko a ye oncle, pare i te tooɲi la. Wo mu tubaabu kaŋo. Fondinkeelu, ali a kata na muruŋ keebaalu la lasiloo kaŋ. Keebaalu ye kuluwo le ke buŋ ti, diiroo la foundation o. Keebaalu ye dika ɲiimaa le ke, diiroo la foundation o. Hadamadiŋolu miŋ wo tumoo niŋ i ye karafa kodoo, i ye a ke funtoo miŋ kono, wo funtoo niŋ i naata wo kodoo, i ka a tara a niŋ funtoo bee be i bulu. So wo le ye a tinna nte ka balafaa bii jamaanoo ye, bii taa fanaŋ be fisiyaa la baawo mobile jamaanoo loŋ. Bari mobile o jamaanoo miŋ ka naa artificial intelligence, jamaanoo miŋ te i miira la a faŋo ye, niŋ a be i miira la a bi taa miŋ ne to internet o, wo jamaanoo niŋ a naata luŋo miŋ, wo le be ke la duniyaa labaŋo ti. Kaatu jikoo be baŋ na wo waati. Duŋ a siita le saayiŋ, m bee ɲaa be a la. Wo le ye a tinna ali na muruŋ na taŋ na aayoo. Ali a moyi Qur'aanoo ka miŋ fo n ye. A ko wo moo niŋ i ko a ye ko, sila Ala la, kana fitinoo mala. A ko أخذته العزة بالإثم, junuboo le ka a tinna a ka a faŋ wara. Woto i ye moo warariŋo de daa wo daa, junuboo le siyaata a kono. Bari waroo kotoo mu muŋ ne ti? Niŋ i ye a moyi ko moo warata, wo loŋ a ye faniyaa ke tooɲaa ti, a ye tooɲaa ke faniyaa. Wo loŋ waroo ti. I ye moo wo moo moyi, duŋ niŋ bankoo kaŋ de saayiŋ, a keta fokajaayi uniformo le ti niŋ bankoo kaŋ. Moolu taata labaŋo, faniyaa ka ke tooɲaa ti, tooɲaa ka ke faniyaa ti. Moolu ye ɲoŋ tiɲaa fo labaŋo a muluŋo maŋ ɲiiɲaa. Moolu ye ɲoŋ kooma kuma fo m maŋ daa ɲoŋ na koteŋ. Moolu ye ɲoŋ tiɲaa ɲoŋ ye fo labaŋo, hadamadiŋo niŋ a naata i ye a ko salaamu aleykum, i ka a miira ko a naata i donto kodoo le. Tenkuŋo be ke la ɲaadii le? Wo le ye a tinna tenkumbaliyaa sababoo mu muŋ ne ti, is a series of preconceived ideas against your fellow people. Moo ye kumoo dundi i sondomoo kono, i baadiŋo la kuwo to fo a siyaata. I ka miŋ kili suruu tambita baariŋ fil. Hani suruwo maŋ a cika, i ka a fo le ate le ye a cika. Gambia futata wo temboo to musilimoolu teema. Duŋ Qur'aanoo ko i ko Suratul Hujurat, a ko i ko, يا أيها الذين آمنوا, a ko, اجتنبوا كثيرا من الظن. A ko i ye i faŋo tanka, i ye i faŋo jamfandi jiki jamaa la moolu la kuwo to. Hadamadiŋo jiki ɲiimaa soto moolu la. I ye a loŋ niŋ i ka jiki jawoo soto moolu la, ite faŋo maŋ jiki betoo soto. Niŋ i maŋ jiki betoo soto, i ka a miira moo be ko ite, niŋ moo bee kota ite, wo le ye a tinna fitinoo ka naa. Allahu akbar. Ali na muruŋ na taŋ na sooroo to na a moyi a ka miŋ fo n ye. Wo dulaa faŋo jamfata na muruŋ duuma n ka daa miŋ bayindi. Ali a moyi a ka miŋ fo n ye. A ko n ye ko, يا أيها الذين آمنوا. N ka jaŋ ne ɲiniŋ ɲiŋ aayoolu bee kono. Wo loŋ aaya 204 ka taa aaya 209. Ali na n tuloo loo. A ko n ye ko, يا أيها الذين آمنوا, atolu moolu miŋ dankeneyaata. A ko n ye, ادخلوا في السلم كافة. A ko misilimoolu bee duŋ misilimeyaa kono. Misilimeyaa kotoo mu muŋ ne ti? الصلح, wo loŋ muŋ ti reconciliation, peace, harmony. ادخلوا في السلم. Moo bee yaamaroo loŋ, Ala le ye a yaamaroo. A ko moo bee duŋ kiisoo niŋ tankoo kono aniŋ ka teema diyandoo ke n teema. Bari a juubee n ka naa kumoo miŋ fo, a ko, ولا تتبعوا خطوات الشيطان. A ko ali kana bula seyitaanoo la sinnoolu noo. Duŋ n bota a fo la ali ye jaŋ saayiŋ saayiŋ, n ko ali ye tenkuŋ baa le be arijanoo kono. Jumaa le ye wo tenkuŋo tiɲaa? A ye fitinoo mala jee, seyitaani kiliŋo. A ye Adama bondi dahaa kono, a ye a la musoo bondi dahaa kono. Wo tumoo mbuuroo, i buka a fo n bi taa taapalaapa saŋ na. I buka a fo n bi taa neemunoo saŋ na. Feŋo bee be arijanoo kono. Bari biriŋ Ibiliisa ye tenkuŋo tiɲaa, miŋ naata ke Ala ko ɲaadii, وقلنا اهبطوا, wo loŋ ali jii, a ko, ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. A ko tenkuŋo be ali ye bankoo to, ali te baluu la noo dulaa to niŋ a maŋ ke bankoo ti. Misilimoolu si jaŋ fanaŋ fahaamu baake. Tubaabu kundaa be londoo yiriwandi kaŋ. Misilime kundaa be londoo donkili kaŋ. Tubaabu kundaa be londoo yiriwandi kaŋ. Misilime kundaa be londoo donkili kaŋ. I ka londoo donkili ɲaadii le? I ye a moyi le miŋ keta baŋ, tubaaboolu ye ɲiŋ ne bondi. I ye a moyi le miŋ keta baŋ, tubaaboolu ko teŋ. I ye a moyi le miŋ keta baŋ, Araaboolu ko teŋ. Bari ite la baluwo kono, ite nene faŋo te feŋ bondi la moolu ye. I ka wo le kili londi donkiloo. A maŋ beŋ misilimoo ma. Kitaaboo miŋ Ala ko i ye ko, إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. A ko i ye ko saŋo daaɲaa aniŋ bankoo, suutoo niŋ tilibuloo la fataŋ fataŋo, kuluŋo miŋ ka bori jiyo kaŋ, miŋ ka moolu maakoyi, santawuloo la daŋo saŋo niŋ bankoo teema, foɲoo la yelemaŋ yelemaŋo ka fee, a ko wo mu kaawakuwo le ti لقوم يعقلون, moolu miŋ ka i miira. Wo Qur'aanoo naata misilimoo le. Ite buka wolu faŋolu loŋ. Kaatu santawuloo, niŋ i ko i ka a kati daa ɲaamiŋ, i ko hani wo mu tubaaboo la londoo le. Ite maŋ i faŋo loŋ sako i se waddi feŋ. Wo le ye a tinna jawu fula le be ntolu bulu. Jawu foloo wo loŋ lombaliyaa ti. Fulanjaŋo wo loŋ n na miŋ loŋ buka a baara. Ɲiŋ ne mu n na jawu foloo ti. Fulanjaŋo lombaliyaa, fulanjaŋo wo loŋ n na miŋ loŋ buka a baara noo, ɲiŋ ne mu n na jawu ti. Problème baa le be ntolu kunna. Sondomoolu be kuu la, hakkiloolu ye kuu, balajaatoolu ye kuu. نمر إلى الله مكان الفطرة. Ala ye n daa ɲaamiŋ na tooɲaa. Wo le ye a tinna ali na jaŋ moyi. ادخلوا في السلم كافة. Ali bee duŋ tankoo kono aniŋ tenkuŋo. ولا تتبعوا خطوات الشيطان. A ko ali kana bula seytaanoo la sinfaalu nooma. Muŋ ne ye a tinna n kana bula? A ko إنه لكم عدو مبين. A ko seytaanoo mu ali la jawoo le ti miŋ be lankenamariŋ. Wallahi, koridaa kiliŋo kono, niŋ moolu sondomoo maŋ ke kiliŋo ti, bari i ka i faŋolu neenee ka munta ko i sondomoolu mu kiliŋo ti, i la dindiŋolu le ka a tinna keebaa fula ka keloo ke. I ye koridaa wo koridaa je, dindiŋolu keta sababoo ti, keebaa fula sonkata, wo keebaalu ŋaniye te ɲoo ye. Moo kana ɲoo neenee. Niŋ ŋaniye be ɲoo ye, moo wo moo wo diŋo, wo moo fuloo bee ɲanta wo kuluu la le, kaatu a be miŋ nafaa la sooma, itolu maŋ. Allahu akbar. Ali na kumoo moyi Ala ka miŋ fo n ɲe. A ko, فإن زللتم. Bari atolu musilimoolu, niŋ ali boyita, ali maŋ soŋ na bula la tankoo kono aniŋ kiisoo, aniŋ ka ali teemoo diyandi. فإن زللتم من بعد ما جاءتهم البينات. A ko daliili koyoo naata ali kaŋ waatoo miŋ na, ali naata boyi, ali maŋ Ala la yaamaroo ke. A ko فاعلموا, ali si a loŋ ko, أن الله, ko Ala de, عزيز, mansoo loŋ semboo be a la, a si ali la semboo taa a ye a dii ali jawoo la. حكيم, ate le mu luwaatiye ti, a si luwaa taa a ye a laa ali kaŋ, a ye ali tiɲaa. Woto tenkumbaliyaa ka miŋ ne ke, tenkumbaliyaa mu Ala soosoo le ti. Fondinkeelu mu bundaa baa le ti tenkuŋo kono. Fondinkeelu, politicienolu ka munta le ko ɲoŋ konkoroŋ, aniŋ fo Angale kaŋo to le. Ɲoŋ konkoroŋ, a ye a loŋ ne waati jumaa le a be tumboo muta la a neŋo la. A ye a loŋ ne a ɲanta tumboo miŋ muta la. A ye a loŋ ne a ɲanta tumboo muta la ɲaamiŋ. Bari niŋ ɲoŋ konkoroŋo ye saa je a be a bayindi kaŋ, feŋ buka bori a ti. Ali ye ɲoŋ konkoroŋo loŋ ne, kaatu fondinkeelu i maŋ a loŋ. Ali ye a loŋ ne baŋ, miŋ niŋ a dunta daamiŋ a ka a la kola faliŋ, a ka tumboo muta, a neŋo jamfata, a maŋ tariyaa, Ala ye semboo dii a la ɲiŋ kamma la, a fanaŋ be kana la a la jawoo la ɲaamiŋ, a ka a la kola faliŋ ɲiŋ kamma la, a jawoo kana a loŋ ko ate loŋ, a ka a miira ko jamboo. Wo le ye a tinna politicienoo, n maŋ moo too fo de, ntolu buka moo too fo, n ka baaroo le fo. Politicienoo, niŋ politikoo maŋ naa waatoo miŋ na, i buka i maakaŋo moyi, fo ali ka i moyi le baŋ? I ka munta le ko totoo, niŋ tili kandoo be keeriŋ, i buka totoo je, i ka tara bankoo kotoo le duuma. Politicienoo ka tenkuŋ wo ɲaama. Bari niŋ i ko politikoo siita, i ka a miira ko politicienoo bota karoo le to, Ala le ye a kii naa. A si i laahidu ko a be lopitaanoo loo la i ye baajee kaŋ. A si i laahidu ko a be airportoo loo la karoo kaŋ. A si i laahidu ko ite faŋo la siiloo, i be siiloo la buŋo miŋ kono, koridaa wo koridaa be air conditionoo le ke la jee. Laahidoo, itolu yaa, wo maŋ ke problème ti de. Kaatu i ka feŋ ne ɲini, wo lemu feŋ kiliŋ ti, siiraŋo. Siiraŋ kiliŋo miŋ moo 100 ka a ɲini, sonkoo be ke la fo a te ke la baŋ? Sonkoo be ke la. Wo le ye a tinna ite ka bula jumaa le la siiraŋ ɲinoo nooma? Moo miŋ ye a loŋ ko janniŋ siiraŋ ɲinoo bi naa, ate ka miŋ ne ke moo kundaa. Ali jaŋ moyi baake. Janniŋ a be siiraŋo ɲiniŋ na, a ka miŋ ne ke moo kundaa ye, fo a ka moolu maakoyi i la ke samba lopitaani baŋ, fo a ka moolu maakoyi ka school feesoo joo i ye baŋ, fo a ka ratoo taa le ka saatee fita baŋ, fo a ka a la kodoo bondi ka keɲoo niŋ beroo saŋ ka siloo dedaa baŋ? Ali ka muruŋ a la fondinkeeyaa le to. Niŋ a ka wolu ke nuŋ, niŋ a ye siiraŋo taa a be a ke la. Bari niŋ a buka a ke, niŋ a ye siiraŋo taa a te feŋ ke la jee fo domoroo. Hadamadiŋo, niŋ i be duŋ na misilimoyaa, n be misilima kacaa la. Wo le ye a tinna niŋ moo ko i ye wo kumoo fo, i ye a bondi muntoo le, kaatu Gambiya loŋ. I ye feŋ wo feŋ fo, i si a fo i ye a loo miŋ na kaŋ. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Niŋ a mara ntolu bee ɲanta bula la wo le nooma kodi. Janniŋ Ala be a kii la, Ala ye a tomboŋ ne, janniŋ a be a daa la ko annabiyomoo niŋ kiilaa. Ate le be ke la kiilaalu la tampoo ti, ate le be ke la labaŋo ti. Bari janniŋ Ala be a kii la, a wuluuta daamiŋ, ali tuloo loo baŋ, a ye miŋ ke wo saatee kono, janniŋ i be a kii la. Wo tumoo wo saatee, fitinoo nene keta wo saatee kono. Fitina jawubaa, wo fitinoo miŋ ɲanta a baŋ na, wo te ke la mondiŋo ti. Niŋ wo nte Araaboolu be ɲoŋ tumbuŋ na. Kaaba dadaata a banta, i ye a baloo dadaa, dulaa le bi jee, tonkoŋo beroo bi jee, ɲanta a landi la jee. Kabiila wo kabiila ko nte le be a landi. Wo tumoo duŋ sulaalu, i ɲancoomaa loŋ, niŋ i ye doloo miŋ faŋo, ka ɲoŋ sepu doroŋ. Bari a juubee baŋ Ala ye miŋ ke. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a juubee a ye londoo miŋ dii. A ko i ye ko faanoo landi, faanoo miŋ tonkoŋ naani be a la. A ye beroo landi faanoo kaŋ, a ko kabiila wo kabiila ye tonkoŋo muta, muna bee maŋ kafu jee baŋ? A juubee a ye londoo miŋ taa. Bari janniŋ Ala be a kii la, wo Kuraysinkoolu minnu ye a loŋ ko kaafiri jawubaalu le mu i ti, i taata le fo i laata a la, i la kodoo i ka a karafa a dammaa le. I ye a toolaa Sadiqul Amin. Moo miŋ na kumoo bee mu tooɲaa ti, a la baaroo niŋ a la kumoo buka fata, moo miŋ ye a loŋ ko tankamoo le mu a ti. Woto niŋ Ala ye wo kii waatoo miŋ, mallaa moo ɲanta wo soso la. Kaatu mankutoo be a bala le, janniŋ Ala be a kii la. Bari niŋ i ye kartee fayi nte ɲoŋo ye, nte miŋ ka kuma i ye, i ye n samba State House. Tili foloo n be saajii suboo le domo, aniŋ n be n na kinoo. Nte miira le ite la, nte miŋ ye kartee fayi n ye. Ali tuloo loo jaŋ de, n be misaaloo le la. Hadamadiŋo janniŋ i be a fo la i ye ko, i be ke la ɲiŋ kuwo noo la ti, i ka a taamanseeroo le tandi i dindimmaa. Mansayaa maŋ ke tuluŋo ti. Ala ka moo doolu suwandi le a ye i ke mansa ti. Wolu kono Daawud alayhi salam, a ko a ye ko ya Daawud, Suratu Sad, aaya 26. A ko a ye ko ya Daawud, inna ja'alnaka khalifa fil ard. A ko a ye ko n ye i ke khalifoo ti bankoo kaŋ. A ko a ye ko fahkum bayna an-nasi bil haqq. Kiitiyo kuntu moolu teema feŋo la miŋ be tilindiŋ, a be sabatiriŋ. Woto fondinkeelu, nte be ali daani la kuu kiliŋ ne, puru ali ye tenkuŋo ke moolu ye Gambiya kono. Bii fondinkee kundaa duniyaa bee be jamfaa le kono. Bari Gambiya fondinkee faŋo le be jamfaa kono. Jamfaa jumaa loŋ? Kaatu bii niŋ i ye a juubee, problemoo miŋ bee be duniyaa, fondinkeelu bi jee. I be itolu le faa kaŋ, drogueoo be itolu le tiɲaa kaŋ, terroristoolu be itolu le taa kaŋ ka i ke kelelaalu ti. Tiɲaaroo miŋ bee be keriŋ, itolu le be a kono. Woto fondinkeelu, ali la bundaa mu bundaa saba le ti. Ali muruŋ baŋ, ali ye Ala ɲiniŋ. Ala niŋ i ye a ɲiniŋ, a ka a fo i ye le ko n feŋ. Ali muruŋ baŋ, ali ye kiilaa sallallahu alaihi wasallam ɲiniŋ. Niŋ i ye kiilaa ɲiniŋ, a ka a fo i ye le ko niŋ a dunta kuluŋo la, n be i samba la. Ali muruŋ baŋ, ali ye ali la aada kendoo niŋ cosaani kendoo, keebaalu ye miŋ tu m bulu jaŋ, wo kendemaa ali ye a taa baŋ. Ali diŋolu fanaŋ be ali buuɲaa la, kaatu ali ye aada kendoo buuɲaa. Moo kana tu fondinkeeyaa kono, i ko i te diŋo soto la. Fondinkeeyaa buka mee, waati dantaŋ noŋ. Fondinkee a ka laa a bala jaatoo le la. Doolu bi jee i ka laa i hakkiloo le la, doolu bi jee i ka laa i niyo le la. Bari fondinkee ɲanta laa la a baloo la, a ye laa a niyo la, a ye laa a hakkiloo la. Wo le ye a tinna Suratul Yusuf, ŋa a loŋ ne ko Ala subhanahu wa ta'ala, Qur'aanoo kono, a ye sooroo naati miŋ mu Suratul Yusuf, wo sooroo fanaŋ a ye miŋ ke jee. A ko Yusuf niŋ a kotoomaalu la kuwo miŋ dunta i teema, a ko wo mu kaawa kuu baa le ti, wo mu daliiloo le ti, wo mu londoo le ti lis-sa'ilina, moo wo moo lafita baluwo ɲininkaa la, i si jaabiroo tara. Wo le ye a tinna ali a moyi baŋ, Yusuf alayhi salam, biriŋ a be musoo la buŋo kono, musoo miŋ semboo be a la, kodoo be a bulu, musoo lafita Yusuf la. Bari Yusuf maŋ lafi ka Ala soosoo, a maŋ lafi ka ke moo kuruŋo ti, i ye kuu ɲiimaa ke a ye, a ye a joo kuu jawoo. Ali la ɲiŋ kumoo moyi baŋ. Ala ko, falamma balagha ashuddahu, a ko ataynahu hukman. A ko wa kadhalika najzil muhsinin. Fondinkeelu, a ye a loŋ miŋ mu hikma ti. Hikma, wo le mu londoo ti miŋ ka londoo samba. Hikma, wo le mu londoo ti miŋ ka londoo samba. Ŋa a loŋ ko fondinkee doolu bi jaŋ, wolu ye tubaabu kaŋo moyi le. Gambia fondinkee, niŋ i maŋ tubaabu kaŋo fo a ye, ate ka a miira ko ite niŋ duniyaa buka taa ɲoo ma. I ka wo le kili wisdom. WISDOM. A kotoo mu miŋ ne ti, wisdom wo hikma, wo le ka a tandi i la ɲiŋ kuwo a ɲanta ke la le fo a te ke la. Niŋ a be ke la, a be ke la ɲaadii, niŋ a keta a be miŋ ne wuluu la, janniŋ a be ke la miŋ ne bi jee. Hadamadiŋo niŋ i ka i la baaroo kiitii teŋ, i te bula la moo kasoo la, moolu le be bula la ite kasoo la. Duŋ niŋ moolu bulata i kasoo la, i be muruŋ na, i bi naa i boloo seyi la, i be a fo la i ye ko yamfa n ye. Kaatu i jikoo, wo le be a tandi la moolu la ko, ite mu moo le ti miŋ timmata, i maŋ ke moo ti miŋ naasita. Woto fondinkee kundaa, Gambia be ali bulu. Gambia, niŋ i ye moolu bee konte, 100 wo 100, 65, atolu le siyaata. Bari ali kana ke ko ɲoo kesoo le siyaata. Ɲoo kesoo siyaata ɲaa wo ɲaa, i ka a ke kuluŋo kono le i ye a tu. Duŋ niŋ i ye a tu, a ka labaŋ ke la miŋ ne ti monoo. Niŋ a keta monoo ti, kee kanaŋ kiliŋ ka a bee miŋ. Moo kebaa, wo maŋ ke tooɲaa ti baŋ? Ali kana ke ɲoo kesoo le siyaata. Gambia be ali bulu, tenkuŋo n ka wo le ɲiniŋ, moo wo moo ye tenkuŋo tiɲaa, kiilaa ko, a ko fitinoo be siinoo le, moo wo moo ye a wuli, Ala ye i danka le fo janniŋ ite maarii, fitinoo be tenkuŋ. Fitinoo dimbaa niŋ a malata a buka faa noo. Ibiliisa ye a mala le, a maŋ a wati. Hani bii, a be a tooroo. Ibiliisa le foloo ye fitinoo dimbaa mala, bari hani bii a be a kono. Wo le ye a tinna biriŋ a taata a juubee ko, nte de saayiŋ n na fitinoo mala, n lafita bo la a kono. A ko Ala ye ko n lafita i ye n tu jee burayi, kana n faa. Ala ko a ye ko n te i tu la jee, bari n be i tu la jee. Maadaama duniyaa bi jee, luŋo miŋ hadamadiŋolu, duniyaa be baŋ na, wo luŋo waatoo bi jee, n be i faa la waatoo le. Woto misilime kundaa, fondinkee kundaa, fondiŋ musu kundaa, musu keebaa, keebaa kundaa, ustaas kundaa, almaami kundaa, ntolu bee ɲanta kafu la ɲoo la. N ko misilimeyaa maŋ ke kuŋ kiliŋ kuwo ti. Misilimoo la nafaa ɲanta boyi la moolu kaŋ ne. Wo le ye a tinna ka a fo nte be tooɲaa kaŋ, moolu maŋ i la tooɲaa diyaa loŋ, Ala maŋ lafi wo diinoo la. Kaatu Ala ye kiilaalu kii, a ye Muhammadu kii munto, Muhammadu wuluuta Makka. A naata a kii duniyaa bee la nafaa kamma la. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Woto ite fondinkee fanaŋ, a keta i ye ke muŋ ti, a keta i ye ke moo ti, i ye ke Gambia bee la balafaa moo ti. Wo le ye a tinna niŋ n taata Qur'aanoo kono kiliŋ ke, i ka a fo sooroo miŋ ye Suratul Ahzab, ali naŋ tuloo loo baŋ, kiilaa sallallahu alaihi wasallam, Ala biriŋ a ye a kili, a ye mankutu jelu le dii a la, fondinkeelu ɲanta ke la wo ɲaama. A ko a ye ko, ya ayyuhan nabi, ite annabiyo. Kaatu kibaaroo le bota Ala yaa miŋ naata a kaŋ. Ite Gambia fondinkee, kibaaroo bota kiilaa bulu, Qur'aanoo niŋ sunnoo ye a dii i la. Woto i fanaŋ kibaaroo be i bulu le ko. A ko a ye ko, inna arsalnaka. A ko a ye ko, n ye i kii le. Woto ite fondinkee, kiilaa ye leetaroo dii i la. Qur'aanoo, a ye leetari fulanjaŋo dii i la, a la baluu ɲaa. Woto fondinkee ke wo ɲaa. Inna arsalnaka, a ko a ye ko shahidan. N ye i ke seedoo ti. Fondinkee la ke seedoo ti, a kotoo mu muŋ ne ti? Fondinkee jikoo ɲanta ke la sampuloo le. Fondinkeeyaa mu sampuloo le ti, kana i faŋ wara. Faŋ waroo mu Ibiliisa la mankutoo le ti. Faŋ waroo wo loŋ ka tooɲaa ke baataroo ti, ka baataroo ke tooɲaa ti. Bari i ye tambi i ti ko ite le fisiyaata moolu ti, i ko ite le be moolu ɲaato. Wo mu Yahuudiyaa le ti, wo mu Yahuudiyaa le ti, wo maŋ beteyaa. Qur'aanoo le ye a fo i ye. Wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay, wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay, wa hum yatluna alkitab. Moo kana jutu moolu la. Firawuna, niŋ i ye a je Ala ye a halaki, ali ali tuloo loo Ala ka naa miŋ fo ali ye, sooroo miŋ i ka a fo a ye Suratu Zukhrufa, wo loŋ ɲarandiroo sooroo, a la aaya 51. Ali ali tuloo loo. Firawuna ye miŋ ke Misirankoolu la. Biriŋ Muusaa naata Firawuna kaŋ, a ko a ye ko Firawuna, n be i kawandi la muruŋ Ala kaŋ. A ko jumaa loŋ Ala ti? A ko a ye miŋ ye saŋo niŋ bankoo le daa. A ko a ye ko woto nte maŋ moolu niŋ faalu lee? A ko a ye ko i be Ala la kitaaboo to, a la londoo to, Ala buka ɲina. Firawuna juubee a ye miŋ fo Misirankoolu ye. Wa nada Fir'aunu fi qawmihi. A ko qala, a ye miŋ ne fo? A ko ɲaadi, alaysa li mulku Misr. A ko fo Misira, a mansa semboo te nte le bulu baŋ? A ye wo le fo Misirankoolu ye, a ko i ye ko, fo Misira mansayaa te nte le bulu baŋ? وهذه الأنهار, aniŋ ɲiŋ daloolu miŋ be Misira, Misira mu banku baa le ti. Sanji 3000 janniŋ Isa bi naa, Misira mu banku baa le ti. A be Afrika le kono. A ko a ye ko وهذه الأنهار, a ko a ye ko aniŋ ɲiŋ daloolu, miŋ تجري, i ka bori من تحتي, n na yaamaroo le koto. A ko i ye ko, أم أنا خير, nte le fisiyaata ka tambi jumaa ti, من هذا الذي هو مهين, ɲiŋ Muusa miŋ ye a loŋ ko jutumoo loŋ, ولا يكاد يبين, a buka a neŋo faŋo maŋ seneyaa. Wo le ye a tinna niŋ moo wo moo ka jutu moolu la, i keta moo wo moo ti, i ka jutu moolu la, Ala maŋ ke teerimaa ti. Fondinkeelu, a siyaata Gambiya saayiŋ. Moolu ka tambi moolu la, i ka jutu i la, Ala ye a tu jee. Firawuna ko, ate le fisiyaata kaatu mansayaa ɲiŋ miŋ be a bulu kodoo, a ko ate le fisiyaata Muusa ti miŋ mu jutu feŋo ti, kaatu a ye Muusa la moolu taa le, a ka i joŋyandi, a ye i kembindi a noo ti. A moyi Ala ka miŋ fo i ye, Ala ko, فاستخف قومه. A ye a la moolu la hakkiloo suuɲaa, a ye i neenee. Wo le ye a tinna politicienoo ka ɲiŋ ne ke le. Politicienoo ka i hakkiloo suuɲaa le. A ka kuma le bula jee miŋ maŋ beteyaa. Niŋ a maŋ a fo i ye ko sii kaari maŋ beteyaa, a si a fo i ye ko kundaa kaari maŋ beteyaa, a si a fo i ye ko saatee kaari maŋ beteyaa, a si a fo i ye ko candidate walla parti kaari maŋ beteyaa. فأطاعوه, a la moolu bulata a nooma. Ala moyi a ka naa miŋ fo. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ, i bulata moo nooma, miŋ na miiroo maŋ beteyaa, Ala soosoo bi jee, kiilaa waaliɲooyaa bi jee, Ala moyi a ka miŋ fo i ye. A ko إنهم, Firawuna la moolu miŋ bulata a nooma, a ko كانوا, i keta nuŋ, قوما, moolu le ti, فاسقين, minnu mu faasikoo ti. Niŋ i bulata kuu nooma miŋ maŋ beteyaa, i maŋ a ɲininkaa miŋ ye a tinna i bulata a nooma, Ala ko niŋ i funtita a kono, i mu faasikoo le ti. Bari i naata labaŋ ɲaadii le? Ala ko n naata Firawuna niŋ a la soojaroolu bee tuunendi jiyo kono. Moo wo moo ye i faŋo wara moolu ti, i la tuunendiŋo moo bee be seedeyaa la. Moo wo moo ye i faŋo wara moolu ti, kaatu i te ke la moo ti, i ye i faŋo wara moolu ti. Moolu le ye i kulli, moolu le be i samba la kaburoo to. Niŋ moolu la baaroo maŋ diyaa i ye, taa i ye a fo i ye ko a maŋ beteyaa, Ala maŋ lafi a la, kiilaa maŋ lafi a la. Bari i ye i ɲaa kaasi, i ye i faŋo wara i ti, Ala maŋ lafi i la, kiilaa maŋ lafi i la. Woto niŋ n futata jaŋ, n si a fo moolu ye ko fondinkeelu, ali na Gambiya tenkundi, ko Adama be arijanoo kono ɲaamiŋ, Ibiliisa ye tenkuŋo tiɲaa, atolu kana tenkuŋo tiɲaa, moo wo moo ye tenkuŋo tiɲaa, i ka ke Ibiliisa baadiŋo le ti, walla i ka a la jooraŋo ti, i niŋ Ala be kuyaa la. Feŋ wo feŋ faata i la wo tenkumbaliyaa kono, wo junuboo be i kaŋ ne, wo junuboo la kuliyaa alkiyaama, joo te a la fo dimbaa. Ala maa m bee tanka la dimbaa duŋo la. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم صل. بارك الله فيك.